Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕлгӕты ма адӕмы размӕ рахастой вышитая карта России. Йӕ саразыныл фыдӕбон кодтой 200 дӕсныйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Картӕйы кӕттаджы уӕрх у ӕртӕ метры, йӕ дӕргъ та авд метры чысыл цухӕй. Регионты дӕснытӕ дзы равдыстой бӕстӕйы географион хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ рагзаманы нывтӕ. Проект ӕрбангом кодта бӕстӕйы регионтӕ, сбаста сын сӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Цӕгат Ирыстоны хай арӕзта Дауыраты Зӕлинӕ. Республикӕйы фрагменты равдыста табуйаг цъиуты дунейы нысанхӕссӕг нывгонд бӕласыл. Ирыстонӕн йӕ арӕнтӕ куыд сты, хёс арӕнтӕ ӕрбарвыстой ӕмӕ сӕ ӕз хъӕдабӕ хъуымацыл рахастон, мӕ уыцы арӕнты астӕу скодтон ирон нывӕфтыд, хӕрдгӕ хуыд кӕй хонынц, ахӕм хуыдӕй. Уымӕй дарддӕр ма бахъуыдис ноджыдӕр иу ныв скӕнын, уый та уыдис гыццыл стылдӕр уымӕй. Уый армытъӕпӕн йӕ нӕ уыди фыццаг. Дыккаг та уыдис стылдӕр, ӕмӕ уый та скодтон алдымбыдӕй. Уый дӕр балхуыз хъӕдабӕ хъуымацыл.